lapsed , toit on valmis . verivorst toob ikka selle õige jõulutunde . Hanna , sa oled nii armas , mu kullatükk . kõik viied , ainult kehaline oli kahjuks kolm . väga tore . toredad lapsed meil ikka on . Urve . palun . aitäh . Andrus . Ahti . ja Oone . nüüd oled ka sina telefonimees , poeg . lõppude lõpuks me kõik teame , et sa oled Joss ja nüüd sa saad ennast koduselt tunda . ainult 50 eurot , kõigis hästi varustatud Eesti kauplustes .